Syalom, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Jeremia bindu 23 ayat 24. Songon on ma didok disi. Tung tarbahen ma martabuni, manang ise di parsitabunian so dapot idaonku ibana, ninna Jahowa. Nda Ahu do manggohi langit dohot tano on, ninna Jahowa. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, taparhatopot jala taongkui do na so adong sian hita jolma nanggo sada pe na lias sian hahurangan dohot dosa. Saluhut do hita marsala jala mardosa. Memang disuru Debata do hita jolma asa marhaunduhon tu parsuruonna. I ma mangulahon lomo ni rohana. Olo do sipata holan hata do na mandok mangoloi Debata. Hape ulaonna dao sian parsuruon i. Bahkan laos olo do mangulahon na mansai maralo tu lomo ni roha ni Debata. Sai hira na boi didok rohana martabuni sian adopan ni Debata. Taringot tuson ma na dipinsang Debata bangsona marhite hatana na pinatolhas ni panurirang Jeremia. Adong panurirang na mandok tu bangso Israel paboa ndang adong uhuman ni Debata tu nasida. Sai na sonang do ngolu nasida. Ndang tagamon ro hamagoan tu nasida nang pe tangkang roha nasida i. Diputar nasida hata i asa tabo begeon ni bangso i. Jala dibahen i ndang marmara panurirang i, ala pasahat hata na tabo begeon. Didok Debata ma tu nasida, ndang boi hamu marbunibuni sian adopanku. Huida jala huboto do parulaonmuna. Sian turpuk on, naeng diarahon ma hita saluhutna, paboa ndang adong na boi hita martabuni sian bohi ni Debata. Saluhut partingkianta diboto jala diida Debata. Aha na taula dohot na tahatahon diboto Ibana do. So tung adong sian hita mandok na boi martabuni sian adopan ni Debata. Dibahen i ma nian, asa tongtong ma hita unduk tu Debata, di dia pe hita maringanan, di hatoropan manang di sihabunian. Boi do buni sian jolma, alai patar do nang di Debata. Taingot ma, adong do Debata na umbotosa, ise do hita na sasintongna. Amen. Pujipujian dohot hamauliateon hupasahat tu Ho, ale Tuhan, mula ni ngolunami. Ala huhilala tongtong dilehon Ho hosa ni ngolunami, di na peak, pamatangkon, di podomanku na borngin. Hupasahat ma ngolu nang tondingku tu tanganmu na badia i. Tongon di buhabuha ijuk on, di na laho binsar mata ni ari. Molo ro parungkilon, gomgomi ma tondingku, asa pos rohangku naung di tanganmu do ngolungku. Molo ro biar ni roha, diampuonmu ma ahu di dengdidengonmu, asa tung menak pingkiranku, asa tung boi ahu mangula ulaonku. Dao angka muruk ni roha na manggohi pingkiranku. Ala ni i, hehe ma ahu nuaeng, asa huula saluhut ulaonku, i ma angka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan Anakmu Jesus Kristus Tuhanku. Amen.